Kate Evans ydw I, a dwi'n dyrithiwr Coleg Cymraeg yn Neu'r-yddiaeth ym Mhrifysgol Abertawe. Fy'n un yn y GwyddonLe eleni, mae dyn ni llosgfynyddoedd yn achdori, mae dyn ni tanc cyffwrdd, ffiseg fy'n un, meddygaeth, mathemateg. Mae llu o wahanol bynciau gwyddorol dyn ni a llu o wahanol destunau yn cael ei ddathlu. Dyna un o brif rhinweddau'r babell a dweud y gwir yw'r ffaith bod yna rhywbeth gwahanol yn digwydd pob dydd dyn ni. Fenw yw Dr Gethin Rhys Thomas a dwi'n gweithio i Brifysgol Abertawe a'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol a dwi yma I ddangos yr ystod o anifeiliaid morol a daearol sy'n darganfod o amgylch Cymru. Wedi bod nhw'n wych gallu siarad a gynulleidfa newydd a dangos pethau hollol newydd yn aml I bobl, megis dangos crancod a anifeiliaid y môr, I bobl sy'n falle ddim yn cael y cyfle neu'r amser I fynd I landraff I weld yr anifeiliaid hyn. Dr Angharad Thomas, a dwi'n ddarlithydd yn yr adran ffiseg ym Mhrifysgol Abertawe. Mae gen I ddiddordeb mawr yn ffiseg a dwi'n ffindio fe'n bwnc exciting iawn ac felly ni yn y GwyddonLe er mwyn trial rhoi peth o'r mwynhad a'r pleser I ni'n cael o'r pwnc I ddyfodol y genedl. Wel, yn rhan o'r sioe, ni wedi bod yn dangos uwch ddarglidydd tymheredd uchel. Mae hwnna wedi bod yn ôl ac ymlaen ar y trac yn rhan gan ddefnyddio hylif nitrogen. Ni hefyd I bod yn gwneud peth ar ystondyn, dangos siwt I drosglwyddo sain gan ddefnyddio golau, a wedyn ni wedi bod yn dangos non-Newtonian fluid, rhywbeth sy'n pan ych chi'n gymysgu fe'n araf, mae'n teimlo fel hylif naturiol rhydd, ond pan ych chi'n gymysgu fe'n gyflym neu yn ei daro, mae fe'n ymddwyn fel solid.